My advice to married women. Married women, na una get this advice. Married women, if you know you dey in relationship, strong relationship, na una advice be this. If you married, na your advice be this. Let me tell you one thing. They say, according to the culture, African culture, say all men na cheater. All men na cheater. Many people dey wey dem use their hand drive their husband enter street. Yes. Many people dey wey dem use their hand drive their good men enter street. Wetin you condemn say e no good, na that one be the another woman be prayer point. If you know you are married, secure your own with prayer. Pray hard. Anything wey dey break marriage, make e no enter your house. Anything wey go make your marriage dey wave, make e no enter your house. Side chick now, as we dey talk now, don take over all married women home. If you never reach where you dey, go dey pray to God and thank God every day. Always thank your husband when e be say e no put eye for road, or when another side chick never follow you dey drag man. Dem dey waka with different different diabolic power. If you believe, you believe. If you no believe, you are your own. My people, I greet una according to una time. I remain my humble self, Latest Aproko News TV. Follow this page, like and share our video. My people, if you see wetin be say e dey go on now for the world now wey we dey now, na side chick na im be the people wey e be say e take over all married women home. And when they come, e take the grace of God. If you no know God, if you no dey serve God, e dey hard. If I say make I come dey name the one wey be say we dey experience now, I go talk, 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 I go name many, I go even weak. Na dem come get organization, they come get a group, side chick group. You no go, you as a married woman, you no go fit withstand them. The trading kpeku, the trading knacking, na their hand na e dey. The trading way to get money for the man hand, na their hand na e dey. The trading latest wey go make the man dey run man for woman, na their hand e dey. Your own say you don marry, build your marriage, build your marriage. If you wan become slave for your husband house, become slave for your marriage to good. If you say make you follow the way e be say e dey happen now, say I no be slave, I no be your slave. When side chick come, dem no just dey come say make dem just do am comot. Dem go make sure say dem remove you. If you wan know the power of side chick, go look Joy Satanic, go look Candy, go look Judy Austin. When I wan name to you, when e be say e dey your domot now dey talk now, no be the one wey e be say you no know about. You no go fit deal with them. For there, na dem be women supporting women, no be married women say married women supporting women. No, women supporting women. They go straight hand, they go straight hand of help. Side chick go support them. They will start look social media. People wey dey support Joy, go look them. Many of them no get husband. People wey e be say dey support Joy, they no get husband. Why some when e be say they never still reach to marry, or they never marry, those ones dey knack their best friend or best friend, they dey knack their boyfriend. You no go expect make that one go dey support housewife. So you as a woman, no put hole for your marriage. When you put hole, see brain, this brain wey you dey see so, wey God create, very light, very light, and na one na im dey hear. Once e pick, e don pick. If e quick am pick ogume, e don finish be that. E don finish. Let me tell you, e don finish. Devil, when e be say dey rule the world wey we dey so, na dem dey control the devil. Many dey come from marine world, come dey rule the earth wey we dey so. Fear the power of single side chick. You as a woman, respect your husband. Treat your husband as a king, like the way Bible take tell us. I believe when you dey do all those things, e go hard before hole enter your house. Look wetin happen to Mary. When Mary and Lemon matter dey, prank, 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 prank. So the Lord of Lemon come see one thing, oh, say go see S. Oh, don dey there. Yeah, you go see S. Na that S now, Lemon come hold strong. Dem come say, okay, as e dey now for peace to reign, Mary, you leave first. Make everywhere dey calm. Make the head come down. As before the head come down, side chick come knack Mary, knack Lord of Lemon akpako for hotel. From there, another thing come out. Na im be the problem wey e be say e dey now. To remove side chick, na im be the problem now. So say make dem go hold crusade for Lemon house. Can that one remove side chick? Me myself, I no know. So you, when e be say you don see the way dem take dey come, your marriage sweet, or your marriage get as e be, and you dey feel say if you go look men wey e be say e dey now, no men dey gree marry single mother again. Sorry guys, if you, I no say single mother no good. I know say there are good single mother and there are some single mother by stupidity. You understand me? So some men dey, dem no wan even, dem no get strength to take care of another person children to before dem bring their own come. So if you know say you dey marriage and that marriage no dey sweet to you, try to put effort to that marriage to make sure say e good. If e be say na the man wey be the problem, try to tolerate that man. Try to tolerate, because if you leave the marriage, if you leave, say, ah, I no fit again, make I leave. Say because the way the man, no be say the man dey with you. Sometimes na the get am for quarter quarter. As soon as side chick never enter, try to fix the marriage. Try to fix the marriage. When you say make you do, say na as the man dey misbehave, make you follow am misbehave. One side chick come, e no go take the man just 10 minutes to remove you for the house. Side chick will now take control over that house. Over that house. And the secondly, hardly before some men go for a divorced woman to marry, woman wey don first go divorce, hardly before you see man wey go do it, because many of those divorcee, dem wan be 50-50, even 60-40 to their husband. Men no need that one. Men no need that one. You understand me? So men no need that one. Dem wan dey form boss on top of their husband. E get e dey be. Abeg, you as a wife wey be say you be, protect your home. Be slave. If you no be slave anyway to your family, home wey you build, marriage wey you dey build, if you no be slave, where you wan go be slave? Go dey do am, go dey do the same 50-50 for your papa house now. You no carry yourself to die for marriage, for your own marriage home. Eh? You wan, where you wan come go dey do capo? You wan come go dey do, na you be the leader. So, my dear, pray for side chick. Na dem be the power now wey e be say dey trade for everywhere. If you never experience the wetin dem dey call side chick, no pray make you even experience am. Protect your own, no let dem visit you. When dem visit you, you take glory, you take the grace of God for you to see light, for you to see happiness. Many women dey, many married women dey wey side chick visit their own. Dem go go pick dem at last, come for inside gutter. Some go dey go village. When before 2, 3, 4 years, before the man eye go open, go pack dem come for village again, things don spoil, happiness no dey again. Some dey, dem go dey beg food dey eat for street. When side chick take visit that home, when side chick take visit that home, I believe say if you wan know wetin I dey talk, try the power of this side chick wey Joy carry enter Lemon house now. Side chick no dey tolerate, dey beat. E no dey come make e bring e head down, because wetin e put himself na side chick. E go get person wey be say e dey knack am. Joy no go tell me say e no dey go dey see man wey be say dem say e dey Ajegunle there. E go hard now because Joy no even know, innocent. Person wey be say single mother train, all her siblings na single. How that one wan take know the value of marriage? Na distractive na e be to Mary home. So Mary make mistake when e be say something take happen. The mistake wey your husband prank you, you for not supposed to prank am. Na that one be the mistake. And the thing come happen say as e happen, you get low brain, the other one get low brain. Una no fit compose. Everybody wan become capo. Lord of Lemon say na me be head. Mary say na me be head. And Lord of Lemon, everybody know say na ta ta for brain. Even though you dey tell am say, my boy, you rest, you rest, you no go rest. So tey e uncle come from village, come settle the matter. E no still fit. E no fit to tell you say e go hard before you fit settle some marriage. Na im bring joy come. Abeg, my people, make una maintain una house. Married women, no raise yourself for your husband. No raise your, obey your husband. Man wey you say e no dey try, wetin some women even need sef, if you give them money, they go say they no dey see man, e no dey give me attention. If you give them attention, e no dey give me money. Even though the man dey for some women life, gender, that is a 50, dey 100%, some women go still complain. And without they never see who dey follow dey drag husband, they no dey maintain that name, say that name wife. Na when they don see say woman dey, when e be say, ah, na this kind of man na I dey find, na I dey pray for God, thank you, you fit give me this kind man, and I no go leave am for anyone. Na there some women for dey wake up. From there, things don spoil. Things don spoil. Things don spoil. Sometimes you go see some women sef, like some side chick go use hand to wait housewife property comot for house, and the man go come, go support the side chick. Na the life wey we dey so. If you put, oh, you as a woman, you get serious relationship, you never marry, maintain that your house, maintain that relationship. When you allow another third party, side chick, there are people destiny to be side chick. After they through with this one, they go go again, go through. They just dey like that. Mostly, if you don quick and get one or two, don dey do oshelege to go, just get am for me. Now I say, once you visit your marriage, you are now single mother. So my people, na wetin be say dey go on be this. I come beg all my amazing women, abeg, make una learn how to respect your husband. Learn how to do it. E no dey do person bad. Okay, you respect your husband, no mean say maybe na you be fool, maybe you be this, you be this. So if you say no, you no wan do, get am for mind say the you tell when you wan take on dey repair your character, something don spoil. If I say make una go dey, na marry o, I take even dey make parable now. When Lord of Lemon Mary matter never seke that time, when you see Mary, the way Mary dey even dey go look the past video, the way e come dey shine now, e no dey shine like that. Ehen, now why? Because e wan look best to Lord of Lemon. E wan cling to Lord of Lemon, say, "I may be the best." And whereas side chick don enter. So my people, God bless you all for watching. I love you all. Please share this video. Leave your comment. If I am right, please leave your comment. If I am wrong, leave your comment. See you all for my next upload. Share this video, my people. Things dey happen o. Maintain your own. No let people tell you how to rule your life, your this thing, and your house never get hole. Try to protect am, make hole no dey. Side chick na prayer point now, wey everybody dey pray now. Say the spirit of side chick leave my house, no visit my home. So God bless you all. See you all. Bye.